photo ia biapona. Jean gari ro·asa parking mo. Two wheeler-nade 50, four wheeler-nade 100. Re·bae nibo. Wow! Welcome to Nikwatram Restaurant Mukkisi. Ian gital Nikwatram, ian Niwatram Mukkisi songo ong·a. Ian Dhading to Rungram ramao re·bamitingo nikaigen chone signboard dona. Uno Niwatram Restaurant Way ine dake arrow ine donamo nikaigen. Uno ian gital, ian Niwatram gimikkon nikata, Rungram songko, Tura a·bri aro mai song Tura aro Rungramni jatchio mai songrang dongachim, ua gimikkon nikwata, re·bae niode nikgen, ian gital aro na·songna chona chona nok rikarang donga, uno na·song re·bae aro rona skaba man·aigen, aro indakemnade ino notice on·enga, 11:30 PM-ni ja·manode kanta prako 200-ko on·dapna nanggenna. 12:30 bajini ja·mano na·song rodapna skua ong·ode kanta prako 200-ko on·na nanggenna. Andakemna nigame rona nok chone chone rikgipako na·songna joljol mesokatenok, unigimin hai. Aia, nibo ian Rungram song gimikko, Tura a·bri gimikko nikwata dakpile an·senga. Gisikrang suk ong·anga. Aro stage-rang dongalakna. Ian karaoke stage, perform ka·na man·gen. Ino jerangan ino ge·rikna ska, re·bae rikna gita man·aigen. Ripengskarang jinmarang i·bakode mo. Irangan dongakpila. An·senga nibo. Indakemnade da·ode ian nok chongipa, ino nape nina. Picnic cha·giparangna. Picnic-o party ong·atna re·bagipa leaders saksani election ID card-ko submit ka·na ba register ka·na nanggen. Jerangan picnic cha·ani ba·a uarangde saksa leader mo, uni election ID card-ko submit ka·na gita aro register ka·na gita nanggenna iano. Nape nigenok da·ode, mairokom ong·gen, da·o samul chengenga. Wow, biap an·senga. Ian, nibo, jerangan birthday party, jeba party ong·jachina maina, re·bae ino manina gita man·gen. Chini Rungram song, Tura a·brirangko niwate, dakpile view ga·surani. Gimikkon nikwata, Rungramni ua chaba tarigipakoba. Indakemnade ia chongipa room ge·sa nina na·songna mesokjok. Ino bewal chair-rang bang·a, table ge·gittammancha donga. Da·o ge·sa apachi ong·gen, mairokom ong·gen, na·songna hai mesokataenok. Ge·sa apa room, na·songna. Wow, ian. Ede biapa chair-ba bang·kaja. Table ge·gni donga. Indakemna ian restaurant-ni niamrang, ia sagipade bilsi 18 gapkijagiparang ma·a paa gri re·bana man·jawa. Indakemnade ia nok ge·prakprak je rikgipa gimikonin iano asonge gimik niwatna man·a. Gimikkon nikwata, balwaba ka·sina, an·senga, balwa nangan dakpile. Ai, Tura a·brikoba nikatenga. Rungram jatchio chi nike re·anga gimikkon nikatenga, indakpile an·senga ia. Biakoba biapo dongkana man·a jechim. Dai, ua biap nikatgipana na·songna re·e mesokolok. Maikai ong·gen room-kode, abo nikkuja. Wow, ino an·senggipane. Inon biapde chona, dago scenery ong·batna, aro uchi bang·a gimikchi nikata, dakoba dingtangmancha an·tangde ia biapko name nikata. Ia room-ko. Sing·kaini somoiode tanchipino sabarang wantongan. Chiba ne pringode sing·namo. Aricho guri donggipa view-ba dakpile ga·sua. Dakpile atchongpile, cup silao coffee ringe, ba cha, dingtang dingtang cold drinks-ba ong·e maina, da·ororode pringniba singkale ringe dokona mo. Singkaleba ong·jama, de·kaleba ong·jama na. Dakpile ringe, niwata dokona, an·senga, niwat joljol, ring joljol. Dakpile, an·senga. Hello. Niwatna an·senga, na·songba re·bae nibo, bang·batan ia biapko knakja, angaba michangsa knaa, unigimin an·senggenkon chanchia, beben re·bae nijok da·al. An·sengba an·sengbebea, saobade nikkujaenggen, re·bae nina gita man·gen. Gimana dia? Iaba nok ge·sa, iaba nok ge·sa. Ino na·songni chanchigipa cha·anirang ra·bangode iano cha·anirang cha·na gita man·gen. Uarangchiba man·aigen, gimikan man·aigen. Dakoba iano dingtangmancha inoba. Lift-ko nape nigenok. Wow. Wow, an·senga. Baita, ba kosakchi na·songna mesokbajok, da·o kalia last gipok ong·aijok. Baita last gipok ong·bata, an·sengrubata, aro iaba chururubata. Oh. Ai, uano ia Nongram sabat tarigipa ia factory-ko nikatenga ianoni. Photo ka·naba dakpile ga·sua, an·senga. Jerangan photo ka·na gisik nanggiparangde. A·brirangko dakpile sile nikata aro aramko nibo. Dakpile dal·a aramba silenga. Ian an·sengnoba. Dakoba ide nikwatjanigimin dakoba. Rotoaiaba. Nibo kosako rate rate dona an·chingna silsilenga. Dakpile atchongbo. Example-na, saoba giding·enga. Oh, video ka·uena atchonge, matchimbo an·senge dakpile. Ian Niwatram Resort Mukesi songo ong·a, re·bae nibo na·songba. Aro an·sengbebea ia resort, ian Niwatram, ian Mukesi songo ong·a. Unigimin, jerangan nikkugijagiparangde re·bae nina gita man·gen, manede gitalgipa resort kulichenganigimin, saobade knaenggenok, saobade nikkujaenggen, saobade nikenggenok, saobade ia resort-kon knan knakujaenggenoba dongamo. Dakoba jerangan da·ode ma·sigenok, je angni video-ko nigiparangde. Unigimin an·senga, re·babo na·songba, nibo na·songni mikkangtangchi ra·na, na·song da·o angni video-ko watatao na·song an·senge nikjanaba donga. Dakoba re·bae nigenchimode, an·tangni mikkangtangchi nigenchimode, biapde an·sengbebea. Balwaba nanga, ka·sina biap, gimikchiko nikwata, saobarangde niwatna dakpile an·senge nikamo, re·bae nina gita man·gen. Saoba chanchibe Dhadingoni Rongramona ong·jamana, Turachinaba ong·jamana, ia Mukesi ramako re·genchim ong·ode, ia Mukesi view point sokna skang skang te·brong dal·a donga, rama pekwatgipa ge·gni donga, uno chone signboard dakgipa donga. Niwatram Resort ine minade arrow dake dona donga. Na·song nikaigen, ugita joljol re·baebo, tongtong re·baebo, na·songna rama mesokruri on·aigen. Unigimin ia last-gipa bon·kame ian Niwatram Resort. Dakpile an·senga, aba an·tangna an·senge nikjok, ian angni skanggipa chang nikchenggipa, mijok knajok. Iaba da·alsa re·bae niangaba. An·tangni mikkangtangchi nikaha, na·songba an·tangni mikkangtangchi nina sikgenchimode, re·bae nina gita man·gen. Unigimin na·simangba re·babo, robo, cha·anirang ra·bae cha·bo, an·sengbo, ino re·baemna. Dakemma, nisogipa sakantiko mitela angni video-ko nianigimin. Bye bye.